Hoy vamos a visitar la granja. ¡A la granja vamos a jugar! Miren, amigos, ¡Es una vaca! la vaca nos da leche. La vaca hace mu. Es un cerdito. Los cerditos son muy inteligentes. El cerdito hace oink, oink. Es una gallina. La gallina pone huevos y los podemos comer. Es un caballo. Corren muy rápido y son muy bonitos. Los animales de la granja son nuestros amigos. ¿Cuál de ellos es tu favorito? Hoy vamos a la granja, hay muchos animales que vamos a encontrar. La vaca dice mu, mu sin parar. El cerdito hace oink, oink al caminar. Salta en el lodo y se pone a jugar. La gallina cloc, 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 aquí y allá. Busca su maíz en